Борец красных коньков представляет Бабур-Костюнин, кандидат мастера спорта, многократный победитель и призёр первенства Они когда приедут? Ладно, давай, хорошо. Перезвони сейчас. Слышь, завтра это... Чё? Ко мне, потом я тебе. Пока не знаю, сейчас. Сколько килограмм будет? Там, на заслон. Синий угол. Один тренер. Остальные отошли. 290. Всё. Килограмма надо, чтобы сказать. Общий счёт.